אבותינו וזה וטוב יזבטנו בכל משלח ידינו אלוקים מסעדנו ביום ראשון למלאכה יצב איתנו ברכה ויום השני ככה ים תיק ים תיק את סודנו אלוקים מסעדנו רבי זבא אישי בשלישי וברביעי בחמישי אך לא ואישלח ישלח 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 את כבודנו כי מסעדנו אכן תבורך תבח ביום השישי זבח קודש הילול ושבח בדינו בכל משלח ידינו אלוקים מסעדנו